Hola, ¿qué tal? Hoy veremos el unboxing de un Xperia Z3. En este caso es Telcel. Cuenta con una cámara de 20.7 megapíxeles que graba video en 4K. Contiene un procesador Qualcomm quad-core a 2.5 GHz, es resistente al agua y al polvo y es 4G LTE para la red Telcel. Entonces vemos, órale, incluye 300 pesos de saldo amigo. Entonces procedemos a quitarle este primero y aquí está Xperia Z3. Algo sobrio. Yo esperaría una caja más imponente, pero creo que bueno, entonces procedemos a abrirlo. Chip Telcel, otro chip Telcel, no sé por qué dieron dos. El Xperia Z3, las que las tienen. Una mica protectora con su paño. Esta es delantera. Otra mica, esta es la trasera, igualmente con su paño. Y las instrucciones para poder instalar las micas. Órale. Ahora vamos con lo demás. Entonces vemos el cargador Sony, cable USB, unos audífonos, y órale, todo este bonche de papeles. Welcome a Sony VIP with Xperia launch. Ideas Telcel. Sony, guía de inicio rápido. Startup Guide en inglés, guía de inicio rápido, again. Centro de autorizados Sony. Y información de advertencias. Entonces es lo que viene en la caja. Muy rápido, muy sencillo. Vamos a ver, y eso sería lo que contiene nuestro Xperia Z3. Espero que les haya gustado. Cualquier duda o comentario, por favor háganlo. Sus likes son bienvenidos. Suscríbanse para más videos y más contenido. Muchas gracias. Adiós.